Sehat, Ibu? Amin, alhamdulillah, sehat. Mudah-mudahan sehat. Amin ya rabbal alamin. Bila umur. Amin. Mangkin niki lalo tutuq bulan puase, cemoh atau ndeq? Cemoh atau ndeq? Tetu tie? Tetu. Jujur, Kang. Oh. Sing harus jujur, ndeq jujur ya. Berhubung aran ada selekaq, nggih. Harus jujur. Mun ndeq jujur, jaq batal pahale puase. Para jemaah sedaya tiang hormati, kenaq wah jawaban pelungguh sami. Jari, lamun teketuan cemoh bedait kance bulan puase, cemoh. Nggih, pasen Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Man fariha bidukhuli Ramadana harramallahu jasadahu 'alan niran." Sai-sai cemoh aget bedait kance bulan suci Ramadan, ie teharaman jasad dan tesentuhi siq api neraka. Mun mangkin demen berakhir, napi tiang pelungguh sami yaq sedihan, harus sedih. Amun tiaq tame harus senang, amun tiaq tutuq bulan puase harus sedih. Harus sedih. Araq cemoh niki? Sedih atau cemoh? Araq beketuan, sedih atau cemoh bedait kance berakhir bulan puase? Sedih, Tuan Guru, berakhir bulan puase, tutuq bulan puase, uni laguq ndeq sembahyang subuh. Muleleh bae bulan puase, kelemaq ndeq sembahyang subuh, isin kengandutan. Zohor ndeq berjamaah, isin kelapahan. Asar ndeq lalo berjamaah, isin kelemesan. Magrib ndeq jok masjid, sembahyang magrib, isin kebesuhan. Ise ndeq jok masjid, isin keteneman. Lueq lalo isin bebuke. Kembe base Nabi ampoq sedih bedait tepilin siq bulan Ramadan, karena ie base Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Idza kana akhiru lailatin min Ramadana, bakkatis samawati wal ard." Apabile ni aru tutuq bulan puase, mangkin wah akhir taoq bulan puase, maka nangis langit saq pituq rampih, bumi nangis, nggih, lantaran musibatan li ummati Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, lantaran umat Nabi Muhammad yaq dait musibah. Napi musibah saq yaq dait siq pelungguh sami? Karena bulan puase niki taoq amal ibadah telipat gandean siq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pelungguh ngelengkaq lembar ngaji leq dalem bulan puase, setaun pahale selengkaq niki, alhamdulillah. Pelungguh saq hadir niki tekicang pahale paraq dengan ibadah setaun, alhamdulillah. Pire lengkaq pelungguh sami lumbar jok niki, Bu, baruq? Coba rekeng, bareh oleq-oleq niki. Amun moleq rekeng, bae nggih, adeq teparan jogang. Oh, nggih, engkah nendeq rekeng lalo, nggih. Inti selengkaq, aneh araq malaekat tukang rekeng. Dakaq ndeq ngerekeng ite laguq araq malaekat. Para jemaah sedaya tiang hormati dan muliakan, pelungguh sami niki musibah mangkin yaq dait lantaran bulan puase niki, nggih, amal soleh pelungguh sami tiang mudha'afah, telipat gandean siq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wa rizqul mu'min fihi barakah wa fihi yazidu. Nggih, wa fi syahri Ramadan yazidu rizqul mu'minin. Maka bulan puase niki tan beromboq rezeki pelungguh sami. Nggih, ndeq tuah susah isiq rezeki. Alhamdulillah, pelungguh sami araq doang dengan ito atungan polek, alhamdulillah. Araq dengan ito atungan polek, Ibu? Araq, nggih, ape tatungan endah? Araq wah THR mangkin? Dengan bem kelambi kena. Kaya. Laguq nendeq sedih silaq nggih. Nah, ndeq napa hari raya niki adalah pakaian baru, laguq iman saq sire baru, iman sire beromboq, takwa sire beromboq. Mudah-mudahan. Amin ya rabbal alamin. Ibu-ibu tumben jok teni sembahyang subuh leq santren kejauh taon. Tumben tak ngaji, wan, unin tepancor, unin. Tejot kisi demen kena pancor. Ya, anak Lombok Timur layu. Ternyata tiang tepancor. Oh, pancor monggas. Paran je pancor tu Lombok Timur jatuh lah, kau malik. Tik sanggup. Nggih, para jamaah sedaya tiang hormati dan muliakan. Yang belagu besilah nggih, Bu? Jam pira engkah ngaji niki? Milih milu atau sekotek? Sakerong atau lemas? Balu. Eleq atas atau bawah? Bawah. Menine je bawah. Nah, nggih. Nah, sing anu mun isin majelis jaq memang iye. 5B isin majelis no, mben bebalu, mben batuk, mben bongkok, mben betunjang, mben bute. Enggak, isin majelis niki 5B doang. Jarang tak dait dedare-dedare. Bebalu doang. Wah, den taun entut sugul. Den taun elor enteri. Kan endeq tedem nggih. Bareng mau ngempet elor ente mau netik. Nggih, mau najis apa-apa. Mau nak elor walet jarak mau anu, elor walet, ikan walet ibu. Elor walet. Amun kedit walet niki bedelor janu mahal. Aku mun elor perigi dan ayo belian. Nah, kan endeq ngangaq lalu nggih. Kan tedem. Endeq peler kendah. Mun belayang, mun belayang gamaq kakaq ileq Tembere, boyaq lanti, boyaq lanti gamaq kakaq leq Dese Bengkal. Mun sembahyang, mun sembahyang gamaq kakaq ndeq temele lemaq mati, lemaq mati gamaq semeton tao tenyesal. Ibu? Tahu penyanyi? Barang-barang. Mun belayang, mun belayang gamaq kakaq ileq Tembere, boyaq lanti, boyaq lanti gamaq kakaq leq Dese Bengkal. Mun sembahyang, mun sembahyang gamaq kakaq ndeq temele lemaq mati, lemaq mati gamaq semeton tao tenyesal. Hafal? Embe memapal, nu mesaq doang masih. Niki para jamaah pantun nasehat. Ndeq keliti penyanyi-nyanyi. Ye araq kene niki nggih. Sai-sai puase 30 jelo atau sebulan, para jamaah, enggaq poroq mejan laguq ndeq sembahyang subuh. Sai-sai tiang pelungguh sami saq puase, dakaq bace Al-Qur'an, dakaq tiang pelungguh zikir jangke petoq tasbih. Isin zikir. Laguq nini petoq tasbih isin zikir, mun tipa kampes aja badan. Wah, iya, wah, iya. Seandainya tiang pelungguh sami zikir doang puru ente, puasa doang puru ente, laguq ndeq gawe sembahyang sekali, ndeq naraq kene puasa. Ndeq naraq kene besedekah. Ndeq naraq kene haji. Sai kene meno? Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Napi base Nabi sallallahu alaihi wasallam, "As-salatu imaduddin." Sembahyang adalah teken agama. "Faman aqamaha faqad aqamaddin." Sai-sai saq tigaan sembahyang, sai-sai saq gawe sembahyang, faqad aqamaddin, ie dengan saq tegaan agame. Faman tarakaha, sai-sai saq tinggalan sembahyang sekali, faqad hadamaddin, ie dengan saq sedaq agame. Sai dengan saq sedaq agame? Dengan saq ndeq sembahyang. Mangkin niki para jamaah macem-macem care batur. Araq saq tesuruh puase ndeq mele, sembahyang ndeq mele. Ape unin? Sembahyang seno ndeq wajib unin. Nggih, sembahyang seno jari isiq angen. Mu araq saq lebih parah malik para jamaah, puase ndeq, sembahyang ndeq, masih mending puase mele. Mu araq bagian to, ban isiq lauq timuq lain sekediq mbe lain ente jari. Tu taoq neno wangi. Mu araq keno puase, wan jelas dalam Al-Quran, "Ya ayyuhalladzina amanu kutiba alaikumus siyamu kama kutiba alal ladzina min qablikum la'allakum tattaqun." Laguq araq dengan saq puase enggaq entan puase leq pertame kance leq akhir doang. Mu ape alasan muni ketuan angkan enggaq entan puase jelo pertame kance 30 doang? Meni Tuan Guru ni, namun tuah puase leq awal kance akhir jaq tetep araq sebulan muni. Mu mbe lain puase no mu tuah tutup kance bukaq muni. Oh ie aran puase beduk aran tie muni keti. Deket akal care mangkin macem dalil batur. Lah singan tie puase nintan kenen puase ape? Montan kenen puase, puas isi rase muni. Na'udzubillah, summa na'udzubillahi min zalik. Araq saq beralasan bulan puase, bulan tesuruh puase muni. Ite jaq ndeq tesuruh, bulan tesuruh puase, ie amben teparan bulan puase muni. Araq doang dalil batur bungul. Tiang ndeq mele tanggapi lalo, ono pegejuang kance dengan belog milu bungul. Tetu naten ndeq? Niki mun lawan dengan bungul, araq doang dalil, araq doang muni ente. Pepenteran ie bedalil. Mu mangkin sembahyang ndeq mele. Mu araq batur to timuq daye lauq lain kecot, mbe lain. Ini kena mu sembahyang terawih jal pacu lalo, amun ndeq sembahyang Isya. Ketuan, Ibu, jujur-jujur jawab, nggih. Sembahyang terawih hukum wajib atau sunah? Sunah atau wajib? Maghrib wajib atau sunah? Sembahyang maghrib berjamaah matun ndeq? Ragu bejawab, berarti ie ndeq, oh, sembahyang wajib berjamaah wani. Lah sing ndeq aran bebuke, amun alai lalo. Mu ape lalo siq bebuke, angkan alai lalo. Anu ndeq, ape lueq lalo siq buke tiang, ye anak Tuan Guru, anu ape siq buke inaq une ketuan to, anu enggaq memo kanu, oyeng no, nasi araq seputul sepoq buni. Kance ape endah lasing, kance enggaq anu bae pesor araq enem, enggaq anu kance polek araq due jepung uni. Puase ape aran? Ie aran puase gadang melak ma. Ini dengan puase nik side kurus, mudi side mokoh. Ape aran? Mu ini terawih saq wajib jaq tiang pun saq sunah jaq to masjid taoq mun sembahyang maghrib niki jaq. Tebalik, ie aran dengan kebalik kebelah aran. Pete bati telang kembu. Kemben para jamaah, ye base Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Shalatur rajuli bil, nggih, jama'ati marratan khairun min an tusalliya arba'ina sanatan fi baitihi munfaridan." Shalatur rajuli bil jama'ah. Sai-sai sembahyang berjamaah, base Nabi, sekali sembahyang maghrib atau sembahyang isya, saq wajib kene niki. Bil jama'ah, mun gaweq berjamaah tu masjid, khairun, beleqan pahale, min, daripade, an tusalliya arba'ina sanatan fi baitihi munfaridan, beleqan pahale sembahyang subuh saq baruq niki daripade maq sembahyang tu bale arba'ina sanatan, 40 taun. Ane eto. Muni dengan lauq, tiang dengan jago laguq. Nah, ni belajar bahasa lauq. Ane eto. Si beleq pahale aran sembahyang berjamaah niki, Bu. Sekali berjamaah leq santren, sembahyang subuh saq baruq, semake tiang pelungguh sembahyang tu bale mesaq-mesaq 40 taun. Berarti amun sembahyang maghrib kance isya due kali sembahyang berjamaah sama dengan 80 tahun. 80 taun. Ane ye mun kareq-areq no, mun ketua nani te haq kance te ngaji ni sembahyang subuh selapuq berjamaah berarti. Anu araq sandeq due ane ni. Lagu ane, ape tu ni? Nggih, kenang, nggih. Pok mangkin jaq para jamaah. Laguq anak tutuq bulan puase, laguq meridu-ridu silaq. Eleq dua bulan puase masih ndeq saq bulan puase doang. Eleq dua bulan puase maupun eleq dalem bulan puase berjamaah ntan gaweq sembahyang subuh, sembahyang zohor, sembahyang asar. Adin saraq perubahan, nggih. Mun taon pahalen berjamaah. Si beleq laloq. Ande naq tiang pelungguh sami para jamaah mangkin mun taq belanje doang keperekengan tesilaq. Dakaq anjoqan lain pokok, kurangan laloq dan laloq bisur-isur. Minyak tu mbeh ente taoq anu mahal minyak nani laloq nojok tu matalaq. Mbeh antan murah, terenteng lain makan. Mujur lain meli. Pokokne mauq muni aran santren kerapet dan mukembe dan abot laloq jok santren. Ngakaye. Niki para jamaah, silaq berjamaah, berjamaah, berjamaah. Awwalu ma yuhasabu bihil abdu yaumal qiyamah as-shalah. Paling pertame tehisab sembahyang. Ndeq tehisab puase, ndeq maq teketuan haji, ndeq maq teketuan sedekah, ndeq maq teketuan pelungguh cekang, amun ndeqman lolos sembah. Fa iza saluhat salatuhu, saluhat sairu amalih. Amun solah sembahyang niki lolos sembahyang, lolos ibadah salah. Ye tekunci adalah sembahyang. As-salatu imaduddin, sembahyang teken agame, sedangkan puase haji niki jaq atepen agame. Mun ndeq araq teken agame, ndeq araq atepen silaq. Mun ndeq saq baraq baruq tiang pelungguh sami, rajin laloq bace Quran asik, krek. Mun enggah sana, wah, sampe na anu no, engkah anu, ape anu? Bace Quran, anak lu nyaur. Pacu laloq sembahyang tahajud endah. Mun ndeq sembahyang subuh, ai ajah anak. Nggih, ndeq tuah sembahyang pelungguh sami tahajud mun ndeq tao jaq iraq sembahyang subuh berjamaah. Sembahyang subuh berjamaah niki semake tiang pelungguh sami sembahyang tulul lail sepanjang, sai-sai sembahyang Isya berjamaah niki semake tiang pelungguh solat malem nisful lail, solat malem sepertengah malem. Amun sembahyang magrib berjamaah semake tiang pelungguh sami niki napi sembahyang sulusul lail, sepertiga malem. Mun mangkin para jamaah tiang pelungguh sami mun ndeq tao ayen, mun sirin solah malik amun taq tao sembahyang tahajud kance sembahyang subuh berjamaah. Laguq ni keluwean dimin baruq-baruq berajah sembahyang tahajud mun sembahyang subuh ndeq jaq ndeq. Nggih, ndeq erean sembahyang tahajud amun meq jage yaq tinggalan sembahyang subuh, paham niki? Musolah malik kamu tiap pelungguh sami sembahyang Isya berjamaah, sembahyang tarawih maghrib berjamaah, sembahyang tarawih berjamaah, solah lalo no niki jaq. Neneq bae adiq nenda sembahyang tarawih niki, nggih. Mudah-mudahan. Araq saq libur sembahyang tarawih niki? Araq saq ndeq wah mauq sembahyang tarawih? Oh, neneq menu beli kelambi lebaran, menu jaan. Muni araq ndeq wah tarawih, mu paling solah kelambi anak. Wah, mamu-mamu ni mun ndeq wah keteq anu capan kiri kan ndeq lebaran. Wah, paling ndeq wah tarawih. Mau Isya ndeq wah berjamaah, maghrib ndeq wah berjamaah. Eh, selama bulan puasa ndeq wah berjamaah jamaah. Mau tarawih ndeq wah. Mau lemaq ndeq lebaran, mau paling julu untuk leq masjid. Mau lauq andang kelas jadah. Apa kena iku? Tahu, ndeq geteh capan. Oh, niki jaq para jamaah jape? Wah, kena niki jaq nggih. Iya, dengan jajah diri, ente. Nggih, silaq adin saq selapuqen baru. Adin saq berubah endah pelungguh sami. Bulan puasa niki saq sunah mut gawe. Lemaq bulan setuan setelah bulan puasa, saq sunah masih gawe. Ndeq bulan puasa teterajin sembahyang sunah tarawih laguq lemaq pun dua bulan puasa. Ndeq napi bulan puasa doang ten araq sembahyang sunah, dua bulan puasa tetep araq sembahyang sunah tahajud, araq sembahyang duha dan seterusnya. Ndeq ibadah musiman. Ni bede musim tan ibadah. Nggih, bulan puasa doang. Padahal tiang pelungguh sami para jamaah, saran agama Islam niki para jamaah, agama saq ndeq naraq biaya silaq. Ya ampun araq dengan teketuan niki. Mbe mahalan tiket surga atau tiket neraka? Ternyata mahalan tiket neraka. Mbe contoh, namut ngenem bayah ata. Amun bezina bayah, tame kaping bayah, bejudi bayah. Tebayah doang niki tiket tame neraka. Laguq amun tiket tame surga, jambe taoq untuk masjid, pesantren, araq bayahan? Araq dengan suruq mayah baruq tame santren? Ndeq araq, gratis, tebukaq endah 24 jam. Lo kembe mapot lalu tame jok santren? Mun nani kan 10 akhir tesuruq, nggih, wa iksarul i'tikaf, wa kasratul i'tikaf fil masjid. Lueq-lueq tat i'tikaf leq masjid, pelungguh sami, ye sunah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Laguq nite balik doang taoq, mesti leq akhir, mesti leq mbeh ente taoq beli piaq jaje. Kena lalu aku bau piaq jaje, anu keciput mun piaq anu tengking manggi. Maiqan bae ha, keciput kutung senu. Keciput. Kutung ngenen mu gesang. Eh, ya, anu meli jaje, ni nara lalu isi masih sibuk-sibuk, araq demen piaq diriq pegawean jemaah niki. Coba anu tak pikir niki, ya pedulian, ya utamean julu ibadah saq bulan puasa, mumpung araq bulan puasa masih. Mun tiaq bedait umur sampai lemaq malik. Nah, mudahan unin tak. Aus lapuq mele laguq belum tentu tepedait kan, belum tentu. Belum tentu. Tahu belum tentu. Belum tentu tepedait. Selapuq dengan melet, lueq dengan melet, tuiq saq neman bulan puasa laguq mati. Ya ampun, tunah-tunah niki bulan puasa niki. Mun ndeq terepot isiq saq lain-lain, aneh kanggo beli kelambi, mun lalu beli laguq ndeq enggaq anda lalu rungu. Piaq jaje, piaq macem tarik, peyek, mun macem mun piaq. Mun kena mebih simaq kelu, neler, nabe tiang. Silaq juluq para jemaah. Mun pire lalu sentung sitak kelu, mun beli bae. Mun kena nak-anak lalu, ape rase jaje tepiaq-piaq niki. Mun dengah, mun piaq tarik, piaq anu nu, lueqan tan teloq ni, ni lah teloq nah. Tengking manggi. Mun araq, mun pesilaq tuan guru, mun toaq, kaye. Itu lebaran di bale ya nah. Mun toaq, mun piaqan anu nu, jaje ape rah bereng nu, bereng nu. Wajib, wajib kabaran. Pangan wajib. Oh, liaq. Mun liaq lalu, oh, ndeq ene ie berebeh ndeqan miaq. Mun jaje tujah nu itege. Baruq ninggas pasang gigi no tuan guru no pageran no, ie tao nentu, metu. Au, mun paran jaje tujah mun belat. Eh, Ndeq wah piam-piam janan dan bulu masih tu. Belian bejok tu renteng tu nggih. Mama pesilaq terus. Ndeq pesilaq yang meriq gawat. Nah, ni tumbek pesilaq ni. Kepacon. Ai dah, nah, bede kepeng mo. Endah minyak nu mahal, endah lenge macem membeli endah. Nah, ni utama anjur ibadah lagi yo lain-lain doang batur ite jaq. Ah, bembe tao tane pade doang. Dengan Sasak memang tetu ni Indonesia ni jangkaan merungu makanan deh tao. Ah, oh, lalu ojok Mekah meno, lalu haji uni ni leq Bali masih datang tu nu lain-lain merungu. Ha, mame-mame ni mah, nu uliq nani datang Mekah mbit beli regang. Ape kene regang, benar dengan jual regang, ngerti? Nu ape melengkal-lengkal di ulu nu ni, ene. Ega lah, aduh, ni, ngerti? Angkaq ie nu kena aku ni. Biase mun dengan Indonesia, jari meno doang ni. Lalu haji, ie si rungu, saq lain-lain doang merungu. Mun to Mekah, mun to Yaman, ketuan Al-Mukarram ni kance ke leq Yaman. Setaun tiang mun leq Yaman. Mun 10 akhir niki seh-seh masih niki selapuq to masjid doang ton anu, iten iktikaf. Jadi 10 akhir ni naraq dengan uleq. To Yaman laguq. Mun to masjid doang taoq seh-seh guru-guru tiang pelungguh sami tuan guru, tuan guru seh-seh niki. Nggih, ie care Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Meno pun leq Mekah, biase mun leq Mekah niki jaq justru 10 akhir no ie men boyaq. Laguq ite ie tembeh te lain side maju sap leq masjid. Demen pertame puase jaman ni unin nguman marbot tu, taoq anu lauq ni side ayu muq timuq lain kedi. Malem pertame puase, jemaah, ngumuman ni, unin pade dengah ke. Insyaallah, lemaq jaq nani kur kepeng, masjid ni penoq siq dengan terawih ni semai kanca tu ni, ene. Nggih? Mun piaq masjid ni pegaluh nanin saq semai, terawih malem pertame. Mun demen malem kelime, jaman ni unin marbot. Jemaah pade, anu, ambil masjid ni main jual setenge uni ti. Nah, jual setenge, anu, naralin isi dengan, anu, kali setenge masih. Niki ruen masjid, munggah taun jok masjid lemaq lebaran. Nggih? Nendeq baraq niki para jemaah. Agame Islam niki agame saq sanget murah, ndeq baraq agame lain. Araq agame mahal niki. Agame Hindu. Agame Bali niki agame ape? Hindu. Hindu nggih. Mun agame Bali niki setiap lalo ibadah, care nie ibadah kan? Baraq entan ite lalo sembahyang, wah julu nggih. Setiap dengan Bali niki agame Hindu dengan Bali niki lalo sembahyang, care nie harus jauq sesajen. Jauq kibung, apel macem mun jauq. Niki agame poros niki. Laguq agame tiang pelungguh sami, hai wah suruq jauq sesajen, araq dengan suruq jauq sesaji? Araq suruq jauq apel? Ni jangke kowoq, biwih aku kena, ke biwih aku. Ngaji tu, taoq ngaji, naraq bai aiq-aiq sugul. Mun nani jaq bulan puase, araq julu. Lemaq pesilasan, lemaq taoq. Mudahan ndeq pet pekak batur teh. Ndeq, ndeq, nggih. Nah. Ape siq buke teh, Ibu? Nasi? Kandoq ape? Nah. Alhamdulillah. Rajin besedekah? Besedekah, nggih. Nah. Para jemaah saq dewek tiang hormati dan dewek tiang muliakan. Mangkin alhamdulillah pelungguh sami niki mauq gaweq sembahyang subuh berjamaah. Moye base Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, apabile tiang lumbar sembahyang berjamaah jok masjid, demit kadu sandal tiang pelungguh sami lampaq niki bedoe sandal niki. Napi base Nabi, apunin bedoe sandal, "Allahumma sabbit qadamaihi ala sirat." Ie unin sandal saq tekadu isiq lalo jok berjamaah jok santen, ngaji jok masjid santen. "Allahumma tsabbit qadamaihi ala sirat." Ya Allah, peteguq, pekuat, pekokoh. qadamaihi, kedua telapak kakinya, ala sirat, di atas titi siratal mustaqim. Iye unin bedoe sandal mangkin niki, bedoe sandal tibu. Pakaian tebedoe mangkin saq mekadu lumbar ngaji, bale tebedoe saq mun bilin. Wong taon unin bale bedoe mangkin saq tebilin ngaji barang niki? Wong taon unin? Yad'u lahul bait, bale tiang pelungguh bedoe, Allahumma wasi' qabrahu. Ya Allah, peluas kubur lemaq, ya Allah, dengan saq bilin gunin bale seni. Ya Allah, pegaluh kubur. Allahumma nawwir qabrahu, ya Allah, peterang kubur nunin bale seno bedoe. Adin galuhan bae bale saq lemaq to akhirat, adin bale saq di dunie, unin tedoe siq bale niki. Mula ku araq batur den mani bilin bale, nah. Isin anu be bale, tunggu bale. Lemaq mun mate tiang pelungguh bian bilin bale, tatun ndeq? Ya pen basen ulama, "Tuba liman tarakad dunya qabla an tatrukahu." Sungguh beruntunglah orang yang meninggalkan dunia sebelum dia ditinggalkan oleh dunia. Sungguh beruntung dengan saq bilin bale untuk ibadah jok masjid. Nggih, sebelum dia ditinggalkan oleh dunia untuk selama-lamanya. Pelungguh sami dinaraq yen jauq ibu. Dunie dateng jok dunie. Nggih, tiang pelungguh sami. Manusie dateng jok dunie dalam keadaan fakir. Nggih, fasayaudu faqira. Ye tiang pelungguh sami tame tinggalan dunie pun dalam keadaan miskin. Dateng to jok dunie miskin, ye tinggalan dunie dalam keadaan miskin. Niki adalah titipan dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Niki adalah semua titipan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Betul atau tidak, Ibu? Al-insan jaa ila dunya nggih faqiran, fasayaudu faqiran. Laeq nyeke sugul leq tiang inaq, apakah araq tiang pelungguh demen kecepul seleq tiang inaq, bosang inaq pelungguh sami dengan toaq, apakah wah kadu jilbab barang tasa mangkin araq atau ndeq? Araq dengan demen keceplus langsung bepakaian. Araq dengan demen keceplus langsung bedoe motor. Araq dengan demen keceplus langsung bedoe mobil. Selapuq dengan dateng jok dunie dalam keadaan jeleng, lemaq demen oleq ojok alam akhirat. Demen oleq sugul leq dunie, yaq dalam keadaan tulak barang entan saq pertame laeq dalam keadaan miskin, enggaq niat jauq tiang pelungguh sami bokos niki. Kelambi, nggih, ape aran kain saq due bokos, due lembah. Nikilah keadaan manusie yang penendeq tiang pelungguh terena lalo isiq dunie. Nendeq tiang pelungguh sibuk lalo isiq dunie, sehingge pelungguh sami melupakan akhirat. Nggih, paham niki para jemaah? Ah, mun iye base Nabi, demen tiang pelungguh sami lumbar ngaji bedoe sandal, demen tiang pelungguh sami lumbar jok masjid, nggih, tiang pelungguh sami bedoe bale. Demen demaq aiq uduq eleq masjid, misal taraq masjid tatiaq uduq, maka aiq sai siq uduq bedoe. Apurin aiq bedoe, Allahumma tahhirhu minadz dzunubi wal khataya. Ya Allah, bersihan dose salaq dengan saq kadu kunin aiq niki, minadz dzunubi wal khataya, daripada kesalahan dosanya. Wal khataya, dan kesalahan. Ya Allah, bersih dose dan salah, ya Allah. Iye unin aiq saq mekadu uduq oneq kelemaq niki, nggih, bedoe jok Allah, bersih dose, bersih salah, ya Allah. Yang pendose, yang pelungguh begeritik oneq kelemaq demen uduq niki, alhamdulillahirabbil alamin. Bekemumuh oneq kelemaq, pih dose sugul langan biwih saq mut yang pelungguh kadu ngompat. Saq mut kadu namimah, saq mut kadu ghibah, saq mut kadu berugum, selapuq bih sugul teriq niki mones gare-gare tiang pelungguh demen kemumuh niki. Demen tiang pelungguh sami beseraup bih dose saq tegawe isiq muet, alhamdulillahirabbil alamin. Demen tiang niat lumbar ngaji bih dose saq ndeqman tiang pelungguh melempaq, ndeqman lampaq, ndeqman sugul naen te saq kanan, saq kiri, eleq bale te niki, wah, taq temonesan dose isiq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mudah-mudahan tiang pelungguh sami adeq saq mones dose. Amin ya rabbal alamin. Mudah-mudahan tiang pelungguh sami menghadap kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala dalam keadaan, nggih, bersih dose dait salaq, nggih. Amin ya rabbal alamin. Saq terakhir, para jemaah saq dewek titiang hormati dan dewek titiang muliakan. Bebase Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dalam sopoq riwayat, napi base Nabi, "Idza kharaja ruhul mu'min," nggih, apabile tiang pelungguh, "idza waqa'al 'abdu fin naz'i yunadi munadi." Base Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, apabile tiang pelungguh sami lemaq tatkale meninggal dunie, para jemaah, maka Allah Subhanahu wa Ta'ala berfirman kepada malaikat, "Da'hu hatta yastarih." Nggih, ie manik Deside Allah demen cabut nyawe tisiq malaikat. Ye dait doang pelungguh sami waktu saq nazak, waktu saq sakaratul maut, para jemaah, ye dait doang sakit saq aran sakaratul maut. Tatkale tiang pelungguh sami tecabut nyawe tisiq malaikat niki, para jemaah, satu saat lemaq aru atau lat, pelungguh jage yaq bejuluan, tiang jage yaq murian, tiang jage yaq murian, pelungguh jage yaq bejuluan. Nggih, mudah-mudahan saq tiang murian. Maka para jemaah, Allah Ta'ala manik jok malaikat, "Eh malaikat," manik Deside Allah saq cabut nyawe tiang pelungguh aran malaikat maut, "Eh malaikat maut," manik Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala, "Da'hu hatta yastarih." Eh malaikat maut, adeq juluq nyawe tie petelahan juluq. Adin saq istirahat semendaq, manik Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. "Wa kadzalika idza balagatir ruh ila rukbatain." Meno pun juaq, demen dateng nyawe tiang pelungguh sampe engkah jengkun tiang pelungguh sami, maka malaikat maut tesuruq mentelah siq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka mentelah malaikat maut cabut nyawe, malik lanjutan siq malaikat maut. Sampe dateng poset tiang pelungguh tesuruq napi aran mentelah malaikat maut siq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Adin saq istirahat nyawe tiang pelungguh sami, jasad pelungguh sami. Engan saq aran mate niki anu sakit, para jemaah, baraq manik Allah Ta'ala, "Kullu nafsin za'iqatul maut." Setiap saq benyawe pasti yaq idap rasaq saq aran mate. Mate niki bedoe rase. Berembe idap rasen saq aran mate niki? Basen Nabi Idris alaihissalatu wassalam, ande naraq binatang. Ande naraq binatang niki saq telokeq lendong nyeken masih irup, maka sakit saq aran sakaratul maut niki asyaddu minhu alfa marrah, sakitan isiq binatang saq telokeq lendong 1000 kali nyeken saq masih irup. Ande naq pelungguh telokeq lendong ngan bapak baraq bembeq saq nyeken tegorok niki, entan naq telokeq lendong nyeken irup meni, maka asyaddu minhu alfa marrah, sakitan idap sekarat niki daripada dengan saq telokeq lendong niku 1000 kali. Mo ie idap saq aran mate seno, mo siap matun ndeq? Yang siap jaman ndeq udah dakek biaq doang. Mo dakaq makan ndeq mo ndeq nini. Iya siap doang, iya siap doang. Pelungguh sami selapuq niki calon camat, calon mati. Nah, mo demen tiang pelungguh sami demen dateng sampe tenggorokan tiang pelungguh sami manggil Allah Subhanahu wa Ta'ala jok malaikat maut, "Da'hu hatta yuda'ul a'dha'u ba'dun ba'diha li ba'din." Ie manik Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala, "Eh malaikat maut, demen sampe nyawe tiang pelungguh sampe tenggorokan tiang pelungguh sami." Maka malaikat maut disuruh untuk Allah, disuruh oleh Allah, diperintah oleh Allah untuk berhenti. Eh malaikat maut, adeq nyawe tie juluq, adeq berpisah antare mate saq kanan kance mate saq kiri, adeq bepisah antare ime saq kanan kance ime saq kiri, naen saq kanan kance naen saq kiri, manik Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pelungguh sami lemaq waktu saq sakaratul maut niki, di situlah pelungguh sami akan berpisah mata yang kanan dengan yang kiri. Ape mun ucap mate saq kanan ojok mate saq kiri? "Salamun alaikum ila yaumil qiyamah." Keselamatan atasmu sampai jumpa pada hari kiamat. Ie unin mate saq kanan bepisah kance mate saq kiri. Naen saq kanan ucap salam ojok ime ape naen saq kiri. Ime saq kanan bepisah ucap salam kance naen saq kiri. Ime saq kiri, dan seterusnya, kentok saq kanan berpisah kance kentok saq kiri. Ape unin berpisah? "Salamun alaikum ila yaumil qiyamah." Demi noh baraq niki para jamaah, demi tuah tiang pelungguh ngucap salam selapuq anggota awak tiang pelungguh sami. "Fatabqal yada bila harakatin war rijlani la harakatin." Nggih, lahuma wal ainan la, Nggih, nazru lahuma. Menopun juaq dimin wah sugul tiang pelungguh berpisah antara awak ketenggih anggota kanan kanca anggota saq kiri, ime kanan kanca ime kiri, penenteng saq kanan ucap salam ojok penenteng saq kiri, maka tiang pelungguh sami mata tinggal mata tidak bisa melihat, telinga tinggal telinga tidak bisa mendengar, bibir tinggal bibir tidak bisa mengucapkan apa-apa. Kaki kanan tinggal kaki kanan dan kaki kiri tidak bisa melangkah ke majelis taklim. Nggih, tangan yang kanan dengan tangan yang kiri tidak bisa berbuat apa-apa. Iya, betiang pelungguh sami tatkala itu nyesel. Tubuh pun kaku terbungkus kain kafan, tiada guna harta, pangkat dan jabatan, tinggallah ratapan dan penyesalan menanti peradilan yang menentukan, menanti peradilan yang menentukan. Pada hari itu tiang pelungguh sami tubuh pun kaku, awak pelungguh sami saq mangkin tao bergerak, waktu itu kaku, terbungkus kain kafan, tinggallah ratapan dan penyesalan. Yang kita tunggu adalah hari pembalasan, yaitu hari kiamat. Namun sebelum tiang pelungguh sami bedait kanca hari kematian pelungguh sami, saat tubuh kita kaku, saat lisan kita tidak bisa mengucap la ilaha illallah, maka marilah kita banyak-banyak istighfar, banyak-banyak zikir, bertasbih dan berselawat kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mudah-mudahan kita akhir kalam kita adalah mengucapkan kalimah la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Amin ya rabbal alamin. Mun sekedar niki atur tiang, mudah-mudahan ada manfaat dan barokahnya. Insyaallah lemaq sambung malik. Sila tutup dengan doa. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma salli ala Muhammadin tibbil qulubi wa dawaiha, wa afiyatil abdani wa shifaiha, wa nuril absari wa diyaiha, wa qutil arwahi wa ghizaiha, wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma aghnina bil ilmi wa zayyinna bil hilmi wa akrimna bit taqwa wa jammilna bil afiyah. Allahumma rzuqna fahman nabiyyin wa hifdzal mursalin wa ilhamal malaikatil muqarrabin. Allahumma inna nas'aluka ridhaka wal jannah wa na'udzubika min sakhatika wan nar. Allahumma innaka afuwun karim tuhibbul afwa fa'fu anna ya karim. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, salamun alal mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatihah.